nkhani yomwe yatipeza kumene breaking news imeneyo ndionena kuti na Prince Kaponda Mgaga ndizonena kuti watapidwa ndi polisi ali m'manja mwa polisi tikunena panopa ndipo ku polisi kuchita kutsimikiza funso belo kumangokhala wanena kuti pa mlandu sotani umene ammangirawo ndeti ngofotokoza motere kuchokeratu ndekuti ku nthambi ya polisi kunoko ku Malawi amene amayankhulira polisiyo Alairo Chintembo atsimikiza zonena kuti akusunga Prince Kaponda Mgaga ndipo uyu Magaye tikamukumbukira bwinobwino amene amene anali chief of staff pansi pa ulamuliro wa Lazarus Chakwera nthawi imeneyo ndamene ankayang'anira ndithu State House yonse ogwira ntchito za ku State House anali pansi pa iyeyo. Ngati mukufuna mukaona ndi Chakwera manena kudutsa mwa iye anali munthu wamphamvu ndithu kaya zochitachita za Chakwera anthu onse amene akumzungulira Chakwera kufuna kumfikira Chakwera zonse zinali m'manja mwake mmene tanenera. Chabwino ndi amene iru atsimikiza Alairo Chintembo kuti amumanga ali m'manja mwa polisi koma kwafunsa mlandu wake ndi kuti akuti pakanale pano pasi tikuzani mlanduwo mudikire tibwera kudzakuzani bwinobwino komano ndizoti tingathe kutsimikizirani kuti tamumangadi mkulu ameneyo. Kumangokhala pasi nkumafunsa zoti angakhale kuti amanga pa mlandu otani nanga siti matibe iyayi anena kuti san atiuza milandu yake akayipanga finalize bwinobwino akakonzeka polisiwo koma amanga ndi mlandu wake ungakhale otani ndi kungopita ndi background eti sitinoti milandu yake ndipo koma tipite ndi background kunena kuti mkulu amene iru makamaka nthawi imeneyo ya Chakwera yomweyo ndizonena kuti anadzakhudzidwanso ndi nkhani za Zuneth Sata munthu uja wachinyengo kwambiri amene amadziwika ndi chinyengonso kwambiri kuno ku Malawi kuti ndi wamabizinesi komanso amakhala ndi kuti ku Britain. Mkulu ameneyo amakonda ndi kuti umachita business ndi boma ameneyo anapezeka zoti anapereka makamaka Mercedes Benz kwa Chris Kaponda Mgaga ndipo atachita kafukufukuzi maoneka kuti Benz imeneyo ampatsa ngati zachinyengo choncho ndipo iyeyo Kaponda Mgaga ataona zonoti apapa ndikuchema basi anangotenga Benz ija ndikuyiperekanso kuboma akuti nkusaina restitution agreement kusaina zonena kuti musandimange mundipase immunity ndekuti ine ndipereka Benz ipite ndekuti kuboma basi ineyo ndisola kwaso chanchani unapezeka zoti ndero anali ngati ndi ka immunity kameneko kuti asamangidwe choncho. From that time kenako ndi amene tikumva zonoti apa amangidwa tizapanganso relate ndi restitution imene restitution agreement yomwe tikuyenera naye tizapanganso relate bwinobwino chakutsogolo kuno koma uyunso ndi mkulu amene anapezeka zonoti anayitanidwa nawo kudzatu ku scandal ya Amaris Hotel kunena kuti anali nawo muzokambira nazo amakapezeka nawo ngakhala amamfunso kuti ameneyo muti ankakapanga kuchani amakangodya basi kupita ndekuti ku meeting chimene amangopita kukadya osayankhulapo zina zichonse chani. Mkulu ameneyonso anapezeka kuti anayitanidwa nawo ku nkhani zimezi za Amaris Hotel kuti ngotheka kuti ammangira pa nkhani pa imodzi mwa nkhani zimezi tizono tsogolo kuno kapena mwina mwake kuliso nkhani zosiyana parallel ndithu zimene iyeyo mwina mwake anazita tisaiwale tikunena kuti chief of staff si munthu amasewera ndekuti ku State House kuja zinthu zambiri amazipanga control ndiyeyo and State House ndi nyumba yomwe ndi ya president zachidziwikirebe zinthu zambiri zokhuzanaso ndi dziko lino zimakhala kumadzazunguliranso kumeneko nanga sinthu kumene kumakhala president mafailo chane zinachonse chimakhala kumampeza kumenekonso president mwanjira ina yake ndiyetu akunena kuti amanga amene taneneramo. Anyways tikambeno za restitution agreement imeneyo tikuti akuti anasaina deal nthawi imeneyo walandira galimoto yakuba kuchoka kwa Sata tisati yakuba koma yoti amakayikira kuti ampasa ngati zachinyengo choncho kumpasa galimoto imeneyo ali ndi mphatso zosiyanasiyana amalandira kuchoka kwa Sata munthu amene akuganizidwa kupanga zachinyengo. Munthu yonso ndekuti iyeyo pomalandira zimphatso zimenezo tisayero zonoti munthu wamphamvunso ndithu amene agwira ntchito ndekuti ku State House kuyang'anira State House
Aitu nkhani ndione kuti restitution agreement imeneyo ndekuti inapezeka kuti inampatsano tsopano chitetezo chonoti asamangidwenso ndi polisi. Ndetu akhala osamangidwa kuchoka at that time kumazafika panopa sinangana sainilana. Komano kumangidwa kuku zikuoneka zonotino pali china chake ndakuti chimene chalakwika ndi restitution agreement ija. Nangasinde kuti nampatsa immunity kuti asamangidwe. Chitetezo yoti asamangidwe iyeyu. Komaro kwapezeka zonota ammanga. Ndekuti chitetezo chija pano si chitetezo soya. Ndekakhala ammangira pa nkhani zake ziti mwina kapena naiso ndi zimilandu zambiri zimene zimachitika kapena zimene zikunkhudza. Koma kunena tinapofora panali ndekuti chitetezo chimene choti asamangidwe nchifukwa amakhala osamangidwa kapena. Chifukwa nanoti pangalireti ndi restitution agreement imeneyi kuti mwina maka chitetezo chimene immunity imeneyo ndimene mampasa mphamvu kunoti iye akhale ndotosata osamangidwa. Chinali ngati ndekuti no chishield ndithu basi kumamuteteza nuko ndi apa pano kwapezeka zoti mwina mwake no chitetezo chidza basi mwina chapezeka kuti chapanga one off palibeponso mwina chafufutika kapena chifukwa kapezeka zoti akumangidwa. Whatever the case is, what we should know is ali manja mwa polisi ndipo tanena kale kunoti no atifotokozera mu nthawi yake apolisiwo kunoti ammanga mkulu ameneyi pa zifukwa zotani. Timakhala tikumanena kuti no stay tuned to Justin Tech Malawi chifukwa ndekuti tikhala tikupatsanso update ya nkhani imeneyi kumene zikathereti sizoti ammanga zikuoneka kuti ammanga ndithu kaya mwina masiku apitawo mene zikumvekera moto sizoti zikuveka ngati kuti sanammangire loliya kuti kunali kumangomwinikira kuti kuti amene ali kuti akuyenda potani ena kutsina khutu chani kekena kufunsa apolisi ati iye ayita alidi m'manja mwa ifeto ameneyo ndithu pamene ikuphedwa. Inuyo mukaphwanya malamulo no kunena kuti no azakutsatirani. Milandu akuti simaola ngakhalebe tikumaona milandu inayo kumangothetsedwa. Ukaphwanya lamulo limenelo ndione kuti no lili ndekuti kuselewa eko kuli chilango. Nde magayiza sangangomangidwa out of basi opanda ndekuti zinkhali chilipo zina zake chimene mkulu amene anachita. And ku State House kudza kunazitekazo zinthu zopoyera kwambiri. Nkhani zakuphwanyira kwa State House zidza inali m'manja mwake State House nthawi imeneyi amangoyang'anira. Iwene okhala milandu yokhayokhaso imeneyo situnoti ammangira pa mulandu umenewo koma kwene okhala milandu yokhayokha kubedwa kwa agalu kudza ku State House yo inali m'manja mwake nthawi imeneyi. Agalu amabedwa iye ali kutino iye ndi amene akhale ngati chairman oyang'ana kuti chino chonse pamenepa kusuntha kwa chino chilichonse ku State House kudza iye amene ndi kuti akhale chani akusuwapo kena kake. So can you see kunena kuti pali zimilandu zambiri zoti mukhoza kumangolingalira zoti kapena ndizo mwinaso kuliso zina zopsaso kuposaso zimene tikulingalirazi chifukwa tikuti likira apolisiwo akabweretsa ndekuti zakhala tikupatsani pano pa Justin Tech Malawi akuti.